chini Tiprasa dophani lukurokno ani Bishnu Tiprasa News tei Entertainment channel twi norokno paiphlaiya hambai. Tei tini ang phai sok phaijak Wamlai kami ta borom gwnang Da Joypurnoni nogo. Hinkhe puila rogo chwng nugwi thangkha video rok to viral wngkha social media o. Haini bagwi clear khe silainani bagwi lukurokni thani o kisa chwng tini bo bai jora nalaimani. Hinkhe chwng bono swnglainai A to Z. Puila jokhon boni video je viral wngma rokno twiwi chini boromjwk, borom gwnangjwk PK madam ni twiwi bo kisa video bo sak sak khungwi kisa sawi khwna rwbaimani lukurokno. Boni twiwi bwswk bo kubui bo tamni bagwi ma sakam tai kokrok sawi khwna lainai. Hinkhe oro boni kwbangmano tongo A to Z ni salainai. Chwng boni twiwi o video ni twi case rok ma sakha, hinkhe tai Dulukmani Chimlang abo case rok wngwi homani rok bwswk bo kubui, hinkhe boni case rok bahai bo tak solve wngkha de wngya kho de boni khuktwi khwna lainai phaidi hinkhe jotto bai. O puila swkang case chamani o ba aswk sokya kho, mane puila case chamani bo to ulo si, puila swkang hinkhe no, ang puila thik no ang TPF o no puila samung tango. Ang boni pore bubagrani loge o khaiwi ang ani porichoy no swkang rwgra sina. Ang khe no Udaipur Dokhin Maharani Purbo South BC ni regional ni secretary wngkha ang belai dophano hamjagwi, ang dophano belai saktharwi samung tangkha, hinkhe tei bubagrani je samani boni uansugwino ang samung tangkha, samung bo chini kwbangmano samung agok phaikha. Oroni bisingo samung tang tongmani go ang kheno je kwbangma se wngkha, kwbangma no chini puilani no tei saliya. Hinkhe tiyari mairango je bubagrano boni phutla swnagwi bono lathi rokha, bono juta rok bai thabra rokha, khuktwi musukha, hinkhe ang je bubagrano je hakhe nukjakha, bobo kutung samo, kutung samo tei horsa thumaliya ani nokhung jwkni. Hinkhe ang tongmaliya ni bagwi ang kaisa video khlaikha, thik ase ang video khlaikha, Patal Kanyani against sakha ang thik no. Patal Kanyani twi si bubagra omtai khe khuktwi musukjago, lathi rwjago, omo to 100% ni sio, tamo hwnba borok je jaga o bazar soba khlai, bubagrani bagwi aswk birodhi sago, oino party ni kuno tei oino party ni birodhi thaisa phano saya, sudu bubagrani against, sudu bubagrani against hakhe sagwi no borok 4ta ni simi ba 5ta ni simi borok bazar soba khlaiya hinkhe borok 7ta jora rok borok bubagrani, sudu bubagrani kebeng, bubagrano khuhai khe bubagrano bumung sitra kha, omo hai kheno borok bason nogwi borok bazar soba no pariya. Abono chwng mungsano uttor phirokya, abono bui jonogon khanai rok kwbangma no ungklogo kok sago, ang bo tongno aphuru sakha, ungklogo kok sago, bui jonogon no. Hai, aswk bazar soba hinkhe ba aswk de bubagra le chini boni bo raja le, bubagra no de aswk de khe hai ang hai khe kai khe okra chakra rok kwnwi kwthar omo hai mo ta kok ungklogo sai tongmani ta borok bason narwk tongphuru. Abono chwng jora rwya khe no chwng chini Tipra Mothani wngwi chwng bazar soba khlailaio. Chwng kwbangma mane bazar soba nini Borma Sora wngwi joto kisu chwng chini Matar bari botri je chini area khobjakma bo chwng bazar soba ma khlaio. Hinkhe bazar soba khlaiwi chini dolo masa musu je borok bazar soba khlaiwi bubagrano je hwnjakmani khnamani no borok kok phirokni chini dolo bo bazar soba o kok narwk phuru omtwi rok khe chengsa mano bathak rok chini phirok. Ano manle bobo kaisa chini dophani bagwi samung tang tongo. Bobo tang tongthung bono boni kokno ta tisadi. Omtwi khe chwng khe khobolwi tonglaibo ta je omo phaigi chwng borok bai kuno omo si iya ba. Chwng haya se kha taibo dophani tangnai tang tongthung hai khe chwng bwkha uansuk laio. Khe je Tairwng Mairango je bubagrano khuktwi musu lathi rwkha khe ani bwkha soi manliya, ang tai sing sakha. Ani bwrwi bo thumaliya, ang bo mwkhwi manliya, ang jole mano baino ang video khlaikha, ang video khlaiwi thikno ang Patal Kanya no hwnlaha. Mane bo bo sotwi karigwi si, bo to jonogon no sigo, obo ang banok samani ya, ang banok samani ya bo ba. Jonogon no jotono bo bo oro Dokhin Horani kaisa ya ble, sara Tripura raijo, chini 19 dopha go si, omo tai rang. Receipt rok swbale, bono aphuru 5, 500 tang bani aphuru hajar ma rok ma rok le swbale receipt khaini ba le tabuk tong le ani mai rok kwbangma tong le sa, kwbangma no bazar soba rok nije direct no ma ang bono aphuru sakha no direct nije nini no pura misil khai no jaga jaga nini orbo wngtwi yang digi nini bangma ni kwbangma jaga o nini gorjing ni kwbangma ani misil ni kwbangma thik khlai kha. Bwtwrok, ike ang dala sai, ang borok sakha, ang dala sai, ang kubui no sao hwnkhe, nini ano twma osubida khaimani bo ha. Nwng osubida wngnai, nwng press meet khlai phikhe ang samani bo wngkha, nwng sorry gosigwi, o nini video no rwsadi, hakhe press meet khlaigwi, nwng rwsai narwkhe borok ha. Are, je norok khai muchungmani khaidi, ang video bo rwsaiya, ang bul sikar gosigwi o video khaimano ang rwsai bo namaya. Hingke taksa jora nwng o video no rwsadi hwnjakmano rwsai de ma rwkha. Video to bo to rwsajak ya, bo to viral wng thangkha. Bo to viral wng paikha. Tabuk tongo. Hingke aphuru hai khe phirok thano osubida wng kha. Hingke boni pore borok yak bai mani to tei waisa ai, nwng bwswk aphuru bwswk tarik tamo, Gamra school ma do join wngmani. Ang hai sasna. Aphuru Gambari school o, boni pore wngkha Gambari school o join program aphuru nwng bo phaiyo, Doctor Manik Saha nwng bo phaiyo, CM bo phaiyo. Hingke aphuru ni twigwi ang, mane, ang baithang nukjak ya, hai kok bai khe friend khaimano, aphuru ni hingke ang attack khaijakma hai se. Aphuru borok direct attack khai yak song ta. Hingke aphuru bo ang dala saya, aphuru ang soito tarik ni sagwi, aphuru bo ang dala saya, tani hwnba je aphuru 150 jona surrender party, Tipra Mothani 150 jona BJP go join khlainai. Mane bo to kwdwma 15 din swkang borok awai khaikha. Awai khaiwi borok chukti potro khlaijak, borokni demand khaijak 3 lakh rang, tractor, nok. Mane Tipra Mothani BJP o thangwi somorthon khaikha 150 jona. Chwngno hai chwng aswk jona chwng phainai, chwngno hai hai manwi demand, borokni chukti potro demand kha ta. Para para rogo bo hai khe salai tongmani nwng nini khud khwnamani tong nini khunju bai. Khwnamani to purano khwnamani pore tei ang bo to hai phainai ble. Ang attack khaijak phuru hwnkhe sok phainai ta. Mane khwnajak si ta. Hai si hwnkhe ang nije baithangno ang primary president swnai rwmani ani para o, ani para go. Bo masa thik, bo masa join khlaikha Tipra Mothani. Thik no. Hwnkhe tei khe thung BJP. Tei khe thung BJP, o BJP no, BJP go surrender khlai. Hai si. Tei khe thung BJP. Hwnkhe ang bono thik no ang kok bai khe borokni mangpili bisingtwi ang kok bai khe omo khe sakha, chini Tipra Motha tongnai rok bui to kwbangma no comment khai bai, tamo hwnmale Dokhin Maharani go 150 jona thangkha Tipra Motha biyang tong ba. Teisa bujagwi somjagwi mo khaina ligra di, omo tai rok khe comment mo khai bai ta group rogo sakhlai bai kha. Hwnkhe ang finally khe sakha, aphuru Tipra Mothani kwrwi, Tipra Mothani khoroksa tongo, IPFT ni kwnwi tongo. Hwnkhe kwthang, 150 jona o kwthang, tei khe thung BJP. Sote kwrwi, tei khe thung BJP. Oro Tipra Motha kono wanajaknai kwrwi, borok BJP, BJP, BJP si surrender khlai. Ang soino sakha ta, ibo soino, hwnkhe borok aphuru kheno borok ano attack khai phai le, mane borok no FTPF, BJP phai le, noksing bo chakliya, tei nuka bo chakliya, tei phatar bo chakliya, aswk lang. Horo de phailai borok na salo de phailai? Hor 10:30 o phailai borok. Koi jona rok no borok phaimani? Borok phaimani 50-60 jona wngnai. Bo koi jaga ni ya. Sudu para bo tabuk sama je. Para bo sungrok ni bo kwrwi. Sudu Gamari, Waimili, Tihorsu. Bwswkni si. Mane borok o tinta para miligwi nono attack khaina hinwi phaikha hai. Oro no ang jotono siniya to, borok ano siniyo. Borok kuthung siniyo. Hwnkhe aborok rogo nwng bui de kwlangjak kha borok bai, yak rok de sokjak kha. Puila swkang, puila swkang, haikhe phai ham borok. O, omo, bo friend khlai kok bai samano, bo norok dili ani mobile no sengna lagla, sengwi delete khai lagla ham borok. Hwnkhe ang delete khai hwnkhe 6000 jona naiya, amono chini demand ses. Borok 1000 naiya. Ano phali hata 6000 jona. O bo omo khai friend khai samano 6000 jona naiya. Chini demand je chukti khaimani thung BJP ni je sai rwkha. O Tipra Motha khoroksa IPFT ni tini kiba. Chwng ba tak ba dalai hojagwi borok chini demand tong sini bo. Ana hai buni wnglai hata, ha buni phung phung. Bahai no borok wanagwi chini demand success wngya. Bono kirijagwi nono attack khaina hinwi phaikha, hwnkhe o video rok delete khaidi hwn kwlangkha hai de. Delete to khaikha log loge no. Acha. Hwnkhe no tani hakhe masa. Ang je samani, ani uansukmani, o Chimlang bottoma khe le, o amlai bo sok phai kho, yang bo, ang bo aphuru ang bono nukya kho, bo bo ano nukya kho, bo bo jibono nukya kho, ang bono, bo bo ano YouTube o nukmani, ang YouTube o nukmani. Ebo toma khe bo ani babani bumung khorok khe bo mangwi bo case rwmanai ba. Kuno yang ni jogajog tongo hai. Yang ni jogajog kwrwi sara ani babani bumung rok bo khorok borok manai bo, khe ba. Borok bo sungo kubung khe si borok ni dol bai borok jogajog ma hata. Amarpur o chini omo political, district president chini Saro Sram tong chwng kaham khe chini no tong chwng siniya doba. Thik bo hai borok ni oro tongya doba. Borok ni hai khe khlai ta mo. Kaham khe hwnkhe hearing o to chwng bono pore phirok ma phaikha. Hwnkhe hearing khe koi tarik wngkha nini je case? Hearing khe 21 tarik wngkha ta. Hwnkhe 21 tarik wngkha no chwng ukil bai malai ha hai ha thangsa thangsa lai chini rok hwngo. Chwng thanglai ya hwnkhe Chimlang torok no achukjak hinwi ha oro. Chwng ta sadam no thangsa lai. Chimlang song bo phaiya phro? Ni case ni hearing phro ma phai le. Acha. Phaiya si yok ya si. Bini se cheng tongni hai si. Hwnkhe Chimlang songno asok. Hwnkhe aphuru norok o Chimlang song no nukphuru norok thangphuru Chimlang song norok no ki de kuno kisu hongo de na jole bung rok phunuk de? Jole mung rok mungsa phunukya, sudu chwng ha soila hwnkhe no borok oro achok sok tong ukil omo wngkha oro bichar khaima achok sok tong ha hwnkhe chwng no nuk sok khe borok khe phai khe na. Aphuru Chimlang bai kok kisa phano ma salai liya de nw? Kok kisa phano ma saya. Kok kisa bai chwng, mane, bichar wngmani dukho ba, yang chwng aswk nuho khe, hai, ang yang kwchal khe aswk tong ta. Hwnkhe rihor jalai laha. Rihor jalai phuru khe nw kwnwi ma ha ta. Kwnwi ma wngwi nw omo bo Chimlang swngjak laha ta. Twma rok swngjakha ba Chimlang le? Nwng twmani bagwi bono case ma rwkha? Acha. Swkang aswk phuru to, aphuru to, hearing phuru to pura phaio. Sai khna rwkha ta. Ta dasa dong khna aswk aphuru to pura phaio swkang. Hearing phuru 21 tarik phuru ba. Bo porai khna rwkha ta line no. Je case ni line no bo porai khna rwkha. BJP Tipra Motha no case rw. Omo khe party case. Acha. Ta. Oro bisi Chimlang Joypur no rwla ha. Social media no twi di. Case ta. Kintu party case si ta. Mane, o, nwng video sak sak baithang khaiwi je, o Chimlang no je jaga phano nugo khe tathar painai, bwthar painai hwnmani twi bo case khaikha hai khe. Bono bo case khai ha ta. Acha. Hwnkhe pura party case ta. Phaidi chwng khna laikha boni kok tei srai srai da Joypur no boni sak gotemung ba o tei khe madam no je video khai viral wng thangmani bisingtwi tei tiyari mairang rogo bubagra no koktwi mwswi lathi rwmani rogo Chimlang bohai rokno bo video khaimani bisingtwi kwbangma no gothek thangkha boni sago, haini bagwi bo srai srai sai khna rwkha lukurokno, hwnkhe paithak digi ta tamo chini luku rokno kwcharna muchuk boni khuktwi khwnalainai. Ei chini 19 dopha Tiprasa tongnairokno jotono no hambai ma rwgo. Ani kok kwcharmung hinkhe omo hai, chwng bosor bosor ancholik khlai phailaigwi chini bubagrani koktwma bai se chwng buthu buthu khe ancholik khlai phailaima ba. Tabuk le chini hayungni bubagra chini Pradyot Kishore, chini hayungni bubagra, bo si chwngno mwthangnai, yok samung rwnai, chwngno bo si bachagwi thuma thuya chaya, koti koti khorsa khaigwi, chini bangwi jephru mwktwi kwlaigwi, chini dophano mwthangani bangwi, chwngno phiyokgani bangwi samung tang tongmani jotono takhukrok nuk tongma ba takhukrok tei oro BJP oro hai hi uansukgani tei nangliya. Chini hayungni chini bubagrano tabok sak baithangno bakhlai phaiwi chwngno phiyokgani bangwi chini bangwi kosto khai tongphaiha. Lukurok takhukrok jotono bubagrani logego yapri rwjabaidi, jotono bubagrani last fight o jotono chubagwi 2023 o chwng bubagrano chubagwi kwplai khlaiwi chwng chini satokjakmarokno, chini birmanrokno chwng yoklai jawani bangwi takhukrok jotono bubagrani thamsa marigo phaijabaidi hwnwi ang koijago ani lukurokno kok kwcharmung aswk. Hambai.